Haleluya! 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 Heugar jawr tiq ghaq nar yufkhav jawr maqsiq, yufkhav arlawq, yufkhav yoer nar. Aerkhawf ni nawr Miqyaer yawzeu baw taf nar ngar jan ma. Nawr maq yufkhav peuq laer. Aqduimaf lafkhawf taef-aer Miqyaer tiqkawv lof jaceuq ma yawf nar deur deur laf-eu. Iqnan ardawv aqkuir nar ghaq uqduq tiq hmr dav jir nar ngar tiqpov guiqlanq sharcaw naeq ma saqlaq ni arlawq. Yawjawr nar-awq, yanyir yatanqpuq lar tiqpuq lar jawr laf yawr caer nya. Yanyir yatanqpuq-eu khawf ni mirnan durler gar nae hawshuif dovlar gar nga. Tiq-aer taef, tiq-aer taef. Arjir tsawrmawq mawq-ir maeq laer tiq paqduq-aer. Ngar yanyiq aqcawq lar beuq tiq-aer taef ma. 10 khof dzaeq-aer ma aqkaq khof nar, taq-aer khof nar 39 khof urle-eu. Tiq-aer nar yaqguq yaqdur nga siq laer aernaeq-ar mir-a laf caer lar laer. Saqlaq. Nar bof tsawrmawq mawq-ir gar maqdur nga 25 khof laer dur-aq. Or, 40 khof dzaeq-aer yanyiq aqjawr ma nar cawqguq-ir mae tiq-awq nar ma. Guiqlanq tiqpov sar ma, tiqkawv lawr nuima taf nae. Aqda Miqyaer-awr, nawr ghoer gaq dzaeq aryaq lafkhoer ngamaf saqlaq ghawrda-aer daef-eu ngamaf pyurshuir myawqganq jav navmaqtser nawq bifnaeq saqlaq baqdanae nawq Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer, nawq dawq maqghoe nae nawq dzar paw maqdzaq nae ngamaf shiqshaq jir paw laer dzaq yawshir can gar durler-eu baqdanae, nawq saqlaq ngamaf yawqnan yanar haq lar nawq baenaeq-eu iqnan taef maqngeur. Tiqnan nan lar ardawq bae-awr nae saq ghawrda ghawrda nuijeq yufkhav naeq-awq ni nawr ngamaf saqlaq yurkhof-awr nmr-awq yawshir Teubaqda yanyir gar larkeuv yawqha nar tiq ghaq-iq nawr guiqlanq-anr oekeuv dawqtawvluf maqbi gaq juq-ir maqbi gaq dov-ir ni, yawqngaef teumirnae pyeufnae smr dzaeq maqbi pyeufnae aqyaf yurdov-eu yawpoeq dzaeq nawq gar nae maqpov mawr dzaeq mirtsaq tav maqjav-eu nawq Jarlif dawqkawq boftaq-eu jeq gaq-eu guiqlanq aryaq bi pyeuf-eu aqyuif aqnyir khoertav nawq Yawsanr Miqyaer tiq ghaq tiqbyan miqdzaq puiv puiv bijav lawq. Nuima uiqshiq yawjawf yawlaf yawdui yawmaqmuiq nargawr jeq dawqtawvluf bi puiv dzaq jir-awq. Yawqjeq yawnav nawq jawr maeqshi lar ur nae tiqjawr maqmuiq jeq tiqjeq maqbi uvlar kavni aqcawq ngaeq deuq noeqdawr jeq nuima nawq deuq noeqtsov taq nae nawq-anr guiqlanq gaq-eu taef maqtser mqmaq maqbyav-ir nawq bifnav taq-eu geu sarjax dzaqtaq-eu aqjeq-a laer tiqnan sar tiqnan yaqyaq maqngeur yaqnan maqngeur aqcoer dawr taef maqngeur dzar yawhuiq ghanrganr dzaqnya lar-eu janr saq-aer Kalizaq armur bipyeuf-awq. Armyav pov gurgur arnav gurgur ghaqkhav gar gae ngar arnav ngaeq-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nawq gar maqur nae nawq-eu Jarlif dawqkawq nuima lafkhoer keuvni maqgaq keuv-ir taf nar uqduq ur nae nuima kav-ir-awq ni aryaq hawmya yuf-a nuima nae aqkuir kuir noer keuv bi gaq nya aryaq par yuf nar mawrdo dovlawq nawq Jarlif dawqkawq bi huiq laer bi maer-ir-a teu aqyawf awq maqngeur. Aerkhawf ni Yawsanr Miqyaer gar ur nar pyeuf nya mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr nawr sar ma. Bala bala tser tiv siq-awq ni dzoer mir-a. Ngar nar gurgur ngaeq nar nawmaf nuima paer maqngeur de. Tiqnar nar maernui byaer jawr-a nae ba Kali meuq irkeuv-awq dawqdae gha gar jawr nya tiq ghaq jawr nuima laer baw irkeuv yawtaq lar nae ma. Tiqnar mirnan gar ur mae aqsur nar caedzaq mae. Nuima paer-eu noeqnoeq-awq par jawr nya tiqnar ngar yaq aqjox daef maeqshi laer ngar oeqpaq oeqma nymr-aq gar jawr maeqshi. Nuima khanqlanr baqdanae Miqyaer Jarlif dawqkawq ngae nae uqduq tiq nymr jawr-eu baqdanae haer ngar-eu gar aqjeq janr lar laer yawqha nuinoeq beular nae, or, Jarlif dawqkawq ja nav nav jawr nya lar tiq ghaq nav jawr nya. Teumirnae ngar civ gur khav-a lawq. Tiq ghaq maqkaq ma. Aqsur guijaer-eu guiqlanq duidui mae aqduimaf buqcar-awq ni yawmuiq Jarlif tiqdeuq ngar taqdawq nae tiqpov par gui nae irkeuv kamq-a lawq. โรม บทที่ 5 ข้อ 3 ถึง 5 Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 3 nae 5 keuv tae nymr laer lawr boftaq mae. ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะรู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เกิดมีความหวังใจ และความหวังใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่เราแล้ว Aqmeq. Iqnan uqdzan nar jeq laer, ovcoer jeq tiqkawv aer caw ma. Ovcoer jeq. Ovcoer jeq ภาษาไทยคือความอดทนเป็นคำนามนะครับผม ไม่ใช่คำกริยา ผมไม่ได้ใช้ว่าจนอดทนนะครับ แต่ใช้คำว่าความอดทน Ovcoer jeq lawq, ovcoer jeq tafler ni darbof tiq hmq haw ma. Slide ต่อไปนะ Darbof gar mr haw nar ngar aqsur ghaq laer juq bi haw mawfnya. Ngar urma gar deuq-aer ngar aqgeu ghaq nga nawmaf aer-eu. Tiq nyiq smr laer nga. สีชมพู ma jaer lawq, ngar สีชมพู ดูหนู aq ma. Oeq khof ngaq khof khawf nae aernaeq jeq nga, mqmaq purjeuq nae ghae aernaeq yawkawr jaqcoer baqdanae, darbof garhmq daeq-aer aqcawq สามารถ nawr kur-a-aer ngar สำรวจ laer บัตรประชาชน saer baqdaeq nya bae ทะเบียนบ้าน janr laer daeq nae tiqjawr, garhmq daeq nae yawf awq mawf ngar yawf awr daeq arpoeq yawr khav darbof tiq hmq pyeuf ngar daef nae ardeuq bae nae daeq daeq bae bae-euq darbof-aq. Hmr maqdaeq laf-aer tsawrhaq yaq ghawqmya uiqlar bae gawrdeuq aqcoer caq anq-eu gar ngaqma ngaq nae ngoer ngoer mirtsaq yufdzae yufdzae ngoer-aq, ngaq heu maqgeur naeq nar ghae darbof maqdaeq laer, arlor ngaqma naqda baqba ner caeq ner lar taf nae safdawr lar-aer maqkamq caer-eu baqdanae maqghae nya ni, ngar tiq ghaq taev maqgeur, aqcoer caq cuf taeq nmr-awr sher ngar jawrgeuf maqdzaq jir peuq le. Ngar tiq ghaq taev ghaq maqgeur, ngaq dawv ngaq nyir keuv ghaq, mirnya lar dzaqjir nga lawr, maqdzaqjir coer peuq nae cuf taeq taq nae darbof teu bof daeq lar arnav ngoer nae daeq maqjeq. Nymr keuv noeqmawr nya. Ngamaf aqda aqcawq-anr safdawr maqkaq coer baqbaq ner caeq ner lar taq maqghae nya. Maqngeur nmr, ngar yaq-awr hawr noeqmawr nya. Dzaq-aer taf nar, kamawr dzaq-aer taf nar, yaq teu tiqjeq jir ja hawq nar laq caer arpaq gar nae ghaq dui dui arpaq jav mae. Jav mae. Ngar yawzaq nae yawkhawr noeqmawr nya. Aqma aqda geuf taq-aer teughaq yaq jawrle nar, arnav ghaq dui dui-awr siq mae laer yaq jawrle nar mar mar siqlar aer teughaq teugar aer-awr jeq myav laer tiqsar tiqsiq la. Yawshawr yawnav ngaqma, aqyawf kharma tur-awq de, awqnyi awqtser lavsav taq baq de lo le arle aryaq tsaq-anr nga laer. Turmaf ma turmaf ma nymr-ir dov ma nar. Tiq ghaq par jeq nar naqli ngaq peu tser peu jeq. Aer, kharma tur-awq aer maqhaw, aqjeq jawrjawr jawr-eu nuinyaq teu teu myav laer aqcawq larkeuv jir nga laer kharma tur-awq laer. Tiq ghaq par jawr par jawr lar par yuq par yuq jawr, turmaf aer maqhaw, turmaf aer ma. Arlawr jawrba suq pov tiqpov le keuv nya. Nawr tur maqtur laf nga, uqcuf saef ghov laf ma jawrba nar yuq par yuq taq. Suq pov le keuv ma ma saef ghov laf ngar ngaqma siqnya mir-aer, heupa tur maqtur laf-aer pov nar, arlawr nuima cawqpuq lar taq-aer nuima nuima paer laer-aq, naqli siqlar bae lorkeq-awr aqjeq beu, siqlar maqjeq dan nya lawr, siqlar geuf-aer aqjeq uqsawq paw. Uqsawq paw turlar nae aer ba ngamaf pur jawr deuq larkeuv jir taq-aer maeqtsoeq laejae taq-aer maeqnoeq puf-ir ya saq saqdawr nuima nuima paer ghawrtuq taq-aer nae hawdzaq ma par dzaq ma jawrba ngaqma nae mrmyawf-eu ngeur baf-ir. Oerkawr ma pawq laer 20 baf yurkhof nae lawni-aer le ma. Herbaq pov dzaq le. Arlawr yawqha ma nae kawqpyur dovdov-aer maeqbir dovdov-aer yaq-ar cu deuq aqdui-aer nav doer lar ngar-awq ni siqja ma nawmaf aqdui doer lof. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae ghaq doer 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 nar saq gar-awq ni aerkhawf ni, aqyawf tiqjeq nar, dawq maqmuiq dzaeq ngaeq-eu teu dawq nar-iq paq yawqha ngaeqnaeq teu yawqkhar deuq-ir nga. Tiqnan taef maqngeur nga, nyiqnan smqnan taef maqngeur nga. Bala tiqsiq nyiq siq tiqkhof tiqkhof ni smq coer smq yar khof tser ngaq nan tiqkhof taef maqngeur nga. Kar nar ngar mawq saq-anr jawr jir nae keuv 15 16 khof nae narhaq laf teu nuima jir keuv nar nya. Ngaqma bae bir dovdov teu ngaq nar teu nav laejae aerkhawf ni ngaq nuima nar nuima yawkhar nar aqjeq mir-aer ngaq yawmuiq muiq-aer aqjeq muiq-aer ghaq aqjeq maqbif naeq lar. Nawmaf yaq tiqpov nar, nawq aer gar dawq maqnar aqjox janr nae, ngar taepyaev taekhav le ma yaq-eu ghaq laer. Aer gar maqnar tiqpov bajawr sher nawr saerpyav taefdzae bishir biga ma laer. Dawq heu yawkhar dof yawkhar jav lar ngar ardeuq baenae oer nae shir miqdzaq keuvlar nae nawmaf aertaq ma. Dawq tiqdawq nae tsawrhaq daef-awr shir nawq haqmae gar deuq jav dawq jav. Miqyaer dawq maqghoe lar maqdaef dawq heu baoq ur baqda Miqyaer nae baetaq aqduimaf bifnaeq taq baqda. Smq pov or dzeur lar ardzaeq dzeur-eu beu lawq, smq pov keuv-ir nar mawf or dzeur coer pyeuf beu. Kar nar aqduimaf saqlar noeqmawr jav nga. Oernae baq yawqyaq yaq nar ngar-awq tiqgar laer jawr mir siqnya. Aqyawf oernae baq Miqyaer gar urlar nae nawmaf uqduq tanqnymr lar nae, loq-awq jawr maeq laq yur-anr jav maeq-a, uqduq tanqnymr lawrmuiq mae-aq. Haqpuiq-aq laer uq ur har ngeur gar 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 can-eu ngawqtawq tiq mawr ngawqtaq nae miqyaq-awq jawr. Nawmaf cu-aer teu shiqshaq jir paw bidzaq dae mawf nuima lafpaw lavsav aerkhawf ni, teunav maqtser par shaq dzaeq dzaeq nar nawmaf ardzaeq paw cu nga. Saqlar paw cu-aer teu-aq nawr pyurshuir ngeur baf yur nae cu nya maqngeur. Ngar dawq dzaqdzaq nya nar ngar yasiq tsawrganr nae ur nae cu nya maqngeur. Miqyaer saqlar jawr nae aqyawf jawr nae maqghoe maqyuf taf nar, nawmaf nae tser khof dzaeq-eu lof daef keuvlaf-aer taef daef taef-awq saqlar. Aqghaq paq nar mawr tiq khof dzaeq lar saeq saer-anr ngeur baf ghawqmya-anr dawr nya. Nawmaf deuq tiq ghaq tiq ghaq saeq saer-anr nawr nymr-eu gar ngeur baf jav nae armyav javlar maqsiq tser khof ur khof laf-euq. Aerkhawf nawmaf tsawrhaq yaq nuima cawq-eu baqdanae aqcawq paw ir-awq nar tiq ghaq nar armar paw ir taq-ir nae teukanr nar laeq-ir-a boq-ir-a sar-ir-a nar, maqpar narhaq naqbawr tur-eu baqdanae, paw bov nar paw coeqdov-aer baqdanae, tiq ghaq nar deuq-ir-awq jawr, tiq ghaq nar-awq jawr, tiq ghaq nar aqjeq jeq ghae nya nae arlawr dawqdov ghawqmya jawr, Miqyaer gar mr hawq sheuqdzaq-aer jawr, yawmuiq dzaeq dzeur-awr nae dawq teumyav myav teu kamq coer-eu saqlaq ni nargawr aqjeq dov-awr nae shir paq-awr ghae beu tiqpov nar, aqyawf tiq ghaq taef nawmaf teumyav-aq kamq mae yawf-awq mae-a. Miqyaer jawr nae Miqyaer ghaq maqbif nae Miqyaer maqdaeq tur naeq-awr nawr aqyawf tur nae cancan taef-awq ni nawmaf navmaqtser tsawrmawq mawq-ir sar dur-ir beu. Teumirnae aqyuif aqnyir, or dzaer-eu coer-eu jeq aer-eu teu-aq, yawqha ghaq ghoe-aer nae yawqha ngeur baq ghoe-aer yawqha sheuqgawr ghoe-aer nae, yawqha nae nya ma laer ghoe nae daeqtmr nae daefnya maqngeur-a. Nawr saflar paw Miqyaer baoq dov-eu taq miqdzaq puiv-eu sanrpuiv puiv-aer lawr maqdaef taf nar, lawq-eu jeq-aer maqaer, ghawqmya jeq-aer shaqzanq jeq laer tiqnan nawr coqdzae-aer coqdzae-aer khoer nar yawkhav khaq-ir khaq-ir jeq tiqjeq pyeufluf-aer mawf nya. Teu beutar nar, guiqlanq yawkhav sar mae. Saqlaer dawqpae aqduimaf tiqdawq haw-ir ma. Or coer jeq lafbui dawq nar aqjeq laer boftaq nga tae. Nawmaf siqnya mq nga. Zanrnaeq zanrnaeq laer aer nga, zanrnaeq aer ma. Zanr aernar teugar hawsher nawmaf. Zanr aer teu bof haw nar laftav paw bof haw nar micaer tav laer tiqbof nga. Micaer lafov paw nar shin tiq mr nga nuima. Tav-eu gar ngaq lafkhoer aqjeq cawv tsov taq. Micaer cawv tsov taq. Nawq-euq mawrdo-anr bae micaer cawv tsov taq nawr jancoer jeq keuv nar ya jan-a jeq laer aermawf nga. Lafov paw nar-iq-eu siq mq-aer nar nar-iq shin aer nga. Nar-iq shin nuima nar ya kamq coer ya damq coer ya or coer jeq nuima ya ur-a aer geuf ma. Zanr nae teubof aer tafler ni nawmaf lafbui naq-anr yawkhav haw maqsiq ngar yawyaq lafbui naq haw coer la. Aqluf micaer deuq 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 teu sur-a haw muiq-eu laf jeq geu mawf. Garlaf maertaq lof-aer geuf laer cancoe nae geuf taq tsawrhaq aqcawq nae khav gheu nae beuv nae jawr bi beuv tsov nae, nar myav coqdzae myav shir mae laer teu teu le le teu lar geuf nya mae-aq. Kawrma-aer caev-a nae aqyawf arma paw aqcar jawr kawrma caev-a nae, kawrma ngawqkhaeq nae siq-eu bur bur yeur yeur-awq ni, saqpar laer yur par kawrpar paqdzaq paqlanr paqlanr khav le nae shir keuvle bawq nae tiqjeq maqnar sar, moeqtsoeq-aer khanqkaf-aer tiqpov par dur nae, lafnyir baw irdov nae yawqha laer bi deuq ghaqbyaev maeq-ir bae gharduq, nar sar maqbi haw pyeuf ni, sar tsawr-eu mae nae tiqpov guirdeuv deuv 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 saef jir la arsaq saq-aer nae, sanqpaq-eu ghaq, maertaq-eu ghaq cancoe ghaq shir mae-aq. Taf laer shir sawq mae-aq. Or laer bi deuq hawmawr nae ngaq-euq sheuqghae-eu, ngaq heugar-eu ghaq, aqyawf-eu nav nar-awq ni tiqjeq nar laer maqbi siq-ar nae nar laejae-eu ur dzeur nae nav sur baqda aqyawfmaf baeq ler nga laer siq-a. Heugar zanq aer nga micaer nawq-anr cawv tsov taq-awq ni nawr, or jeq coer nae yadaq coer ya kamq coer ya or coer. Teunav maeqtsoeq nawq mawrdo kamq coer nav maeqtsoeq. Nar-iq siq nawq nuima-anr ya kamq coer nga. Dawqdaq sanqbof yuf 25 yawzaq 28-aer bae lof boftaq. บุคคลที่ขาดการปกป้องหัวใจของตัวเองก็เหมือนเมืองที่ปรักหักพังไม่มีกำแพง Yawqha nuima yawqha maqkamq coer nae maquvlanr nya tsawrhaq nar, pyav-ir sav-ir meuq-eu sanr, yarkur maquvlanr taq ni tsawrjeuq lafmuir daef-awr daef pyav daef jav meuq-eu sanr dur ya jeq. Aqjeq mawf nga, nawq nuima nawr maquvlanr nya tsawrhaq nar, nawr pyav-ir sav-ir yawf laer coqdzae nya lawq-eu jeq maeq-aer sar nya jeq nargawr jeq tanqpuq nae tiqjawr nawr coqdzae nya yawf-awq jeq. Aerkhawf ni iqnan Jarlif dawqkawq-eu gar aertaq nar, nawq-euq mawrdo-anr nae saflar nawq nuima taef kamq coer maqngeur, nawq-euq saflar keuv ya kamq coer-eu jeq nawq-euq saflar. Saflar hmq nawr aqjox janr nae kamq coer. Miqyaer ghoe, Miqyaer ghaq, Miqyaer ghaq, Miqyaer ghaq maqghoe nawr maqkamq coer. Heu smr dzaeq nymq par nar taq nawq mawrdo nawq nuima nawq saflar keuvni maqkamq coer taf nar tsawrhaq yaf-eu gar-eu mirtsaq-eu tav-eu siqdaeq Kalizaq-aer geuf-eu coqdzae yawf nga. Nawq mawrdo-a nymq par dzaq-a nymq par yuf-awr nymq par hawmuiq-awr saf nar nawr lavsav nya paq nawq nuima-awq ni nawr ghawqmya jeq ghaq-eu lanr dzaeq maqaer nawr lavsav nar yawsanr jir laf caer taf nawr lavsav nya paq. Aerkhawf ni nawq saflar paw Miqyaer nar maqjawq tsaq nar maqdaef tuf nar Miqyaer baoq khoer nawq-eu lafkhoer yir khoergar maqjav taf nar โทรศัพท์แบตเตอรี่ jir-eu sar tiq-aer taef lawqhaw jeq tiqpov laer coqdzae nya nga. Saqlaq-aer dawqpae heugar garkawv mar mar pyeuflar garkawv ngar aqyuif aqnyir deuq laer tiqpov ghaq tiqpov parbi naeq mawf mir-a. Heugar nae kawqtaeq-aer kawqpawf maqngae, lafduq-aer mae teu. Mar mar ngaq laf ma, ngaq laf, aqcawq laf. Nyiq par taq 17 khawf, gaqlaq bala 11 khawf tir 28-aer bae gaqloeq meuq dzawr nae ghae-eu khawf gaq nae yawqgar gaq yaq-anr ngar lo ngawq-awr nae uqduq tiq nymr taq-ir tsawrhaq yaq pi nmr tiq ghaq-awr nae arnav-euq tiq ghaq-anr tawqlaq-aer nae mawq-awr jawr-awr sheuq-a ir laer ir nae, larganr nae ir-eu uqsawq yawnav naqli yaeq laf teu kaq-anr uqsawq paw ghae-awq gaq, yawqgar-awq gar laer siqyaer irkeuv nae faiqkeq-awr jav gar nae yawshuir cawqpar lar, cawqpar lar baqdanae 100 maer 200 maer beu ngar nuima taeq baqdanae nawqganr nawqganr ir-aq lo-awq ni tser ngaq jeq nya lov tov lo ghae par ngae, arkhof khof lar 30 khof khof-aer arjeq lafganr dzeur nae arcar paw le-awr laer yar arjeq lafganr dzeur nae uqduq baqdir laf. Or, lof-aer khoer baq mq-eu taq arjir ghawq gharduq nya paw ma laer mq-eu arnav nar mq-eu mirtsaq-anr maqcawq ni nawmaf paw ma laer mq-eu tsawrhaq nar siqnya mae. Or, maqpar daef mir-a, Aqda Miqyaer ngaq saflar nawq-anr anaeq ma laer naeq ma. Lof-aer baqdir laf-aer gaq taq-aer nar, tuiqtuiq daqdaq coeqcoer-ir mae, tuiqtuiq tuiqtuiq coeqcoer nar, cu tiq aqma tiq ghaq garma caw dawr tanq laer coeqsaeq khar le nae, aqcawq mr myaq-anr yur maeqtsoeq-anr gar ciqpav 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 ir-eu lar. Or, Miqyaer nawq-anr naeq jir ghawr jawrlov li-anr paqtawq-anr barjav baqdanae ya irdeuv laer gur lar maqsiq. Arlawr cawqguv-aer ba cawqpav-aer ba nuima cawqpav-aer ba ngar ni aqma-aer ghawqlov nae bi coeq mawr tav laer tiqpov taev gawr deuq shircaev-eu jawrjuq juq-aer aqkuir-awq ni ghanqler taq nae baf maqbaf dir nyani lor naqler taq nae tiqjeq maqnoeq buiduq-aer jawr-eu lar. Tiq-aer taef daqnoq oe mae. Arcav paf laer khanqlanr gheu teu nae paf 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 laer tiqpov maqbi paf teu nar lar bar-ir paq. Aqlaf paf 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 paf-aer arsaq saq-aer nae kuvcaev teu laer dov-eu lor bae nyiq-eu mae daqnoq lor bae. Noeq-aer nae ba lo par bae jawr nya. Kuvcaev laer dov-eu taq nae aqjeq mirnae aqjeq jeq jeq laer jirbaq dawr laer aqjeq jeq narhaq lar maqsiq tiqjeq maqnoeq-aer buiduq-ir. Ghawrkawq lafkhoer smq nan taf nyiq mir jawr le. Tiqjeq maqnoeq-a. Uqcuf-awq maqdawr mae tiqjeq maqdzaq mawr-a. Mae heu-aq haqyov ni. Khoer aryaq lafkhoer tiq ghof khof lan ngar tiq ghaq taef yuf yar-awq ngar tiq ghaq taef yuf ghae-awq nae gar uqduq tiq nymr Miqyaer gar mr-aq maqnaq-ir. Uir-awq yawkhav maquir nya, ngoer-awq ardzaeq ngoer dzeur-awq maqgeuf nya, aqcawq-anr lavtsaq-awq saq pyurshuir-awq nae oeqlar ngaqlar baf dzaeq jir le. Tiq ghof khof lan saq-anr bae dav dav le laer tsaq laer nuima lafkhoer sursar laer ghaqlar taqbi keuv par nar lar siq. Nuinoeq saq-a yawf-anr jav lafkhoer arlor Aqda Miqyaer-awq ngar irkanr ghofler mawf laer byaerdzae jir nae irkanr ghofler mawf lar ngar bi ghofnaeq laf laer. Aerkhawf ni Miqyaer ghaq sar ngar tiq ghaq taef jawr nmr nae tiq ghaq taef yuf nae Miqyaer gar nar maqbyaerdzae ni oer nar jaq ka ur-eu tiq ghof khof lan dzaeq jawr nae nyiq par daq tser ghoe khof gaqlaqba oeqsiq ghawr tiq nyiq tser meuq tae meuq-eu lar ma maqghae nya ni. Ngar aermawf taf nar, heugar heu pyeuflar-euq garkawv nae 3 วินาที taef-a, 3 วินาที nar ngar shirnya gar nar maqbi shirnya Miqyaer ngaq dawqpae marma jawrluf mir-a laer ngar Miqyaer-euq ghaq marma daefluf le-a laer ngaq yir le daefle nar heugar pov siqnya nar Miqyaer ngaq dawq narhaq mir-a laer ngar dawqpae dawqpae pae jawrluf mir-a laer siqlar-euq pov mae. Maeqnaeq nae mawrlar maqnga yawsanr Miqyaer toeqcaev saflar pawnae siqlar-euq aqjeq mir-aer ngar shirnya jeq ngar maqya shir buq-ir baqdanae ngar tiqgar maqnar ni. Iqnan ngar lor maqbuq-ir-a nmr-awr, ngaq miqyaq yawr muiq-eu lof maqtanqpuq nya. Ngaq yaq lof muiq-eu nyiq ghaq ni maqjawr le nya. Miqyaq maqpar sheuqdzaq-eu, miqyaq maqsheuqdzaq yashir-eu teu, yawr smr jeq tiqjeq pyeuf-eu teu. Ngar paeq aqma aqda aqma mawr, nawmaf-anr aqma mawr lar. Miqyaer gar lor ur aqma jawr, Miqyaer Jarlif dawqkawq nawmaf-anr yaqma binaeq. Noeqshar noeqshar noeq nar, yawr ghaq doer doer nae maqbi dov tiqjeq pyeuf-awq ni. Gar-eu deuq sharnoeq sharnoeq-aer haw haw-aer, Miqyaer ngaq nae jawrluf ma laer marma Miqyaer gar nar nawq-anr yawshuif shuif-aer yir bifnaeq-eu sar heugar noeqmawf nya. Iqnan gui gar hawle nar, yawyaq kof-awr nae yaer haw-ir taf nar lor boftaq. Yawyaq kof lor boftaq. ขณะเมื่อเรายังขาดกำลัง พระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม Aqduimaf ghaq byae byae nae ghaq byae byae duidui nae cawqdzaeq-ir luf nae, nae yaq-anr bae aryaq tsaq duidui nae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf gharduq laqyaq-anr tav kamq shir naeq mae jeq aqduimaf maqbi coq-ir, iqbax nae maqyir shir dzae-ir gharduq. Yawyaq yaer paw kaq-ir taf nar, แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราเท่าไร คือขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา Aqduimaf iqbax yaq pyeuf nae tiqjeq yawq-anr yawqha maqcawba nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf laqyaq khoertav lawqsaer damq jeq aqyawf siq iqbax tiqjeq maqur nae aqduimaf iqbax shawrjir-aer heu arpoeq yawkhav tiqjeq pyeuf mae. Nawmaf marma nar yarhaq tiq yar pov maqtser daq geur mae, ngar-awq geur mae. Aqduimaf maqbi cawqdzae-ir gharduq aryaq yawr tsaq nae aqduimaf gharduq Miqyaer guiqlanq baqdanae Sanqpaq Yeqsur yarkaq nawmaf sharnoeq-awr sher. Marma nar, uqshoe ngar aer sar 3 วินาที nar ngar shirnya-eu gharduq, ngar shir paq-aer ghae aer-eu nae Sanqpaq Yeqsur ngaq nae shirdan nae, tsawrhaq yaq tiq ghaq shirdan nae, ngaq aryaq heu saflar ghawrghawr bidaef laf-eu, ngaq gharduq nar guiqlanq arnav huiq-eu jeq pyeuf-eu aerkhawf ni, shir-euq aqma-aer ghaq yadeuq-anr noeqkeuv nar nuima arnav narlar jeq pyeuf-eu siq. Heughawr ni maqaer deuv dir coer jeq pyeuf tiqjeq mae. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq huiqma jaceuq ma laer aerpeuq ma. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq nae jawrluf baqdanae, aqyuif aqnyir deuq tiqpov lawr nar, aqduimaf zir haw ni heulof-aer tanqpuq lawr nya paq, shir paq keuvle, saq nae maqsaq coer paq, kamq nae maqkamq coer paq, or nae maqor coer paq, damq nae maqdamq coer paq, aryaq lof tsaqlar nae lof pyeuflar nae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf gharduq lafyaq-aer tav gar siq, nawq-euq gharduq ghaq bi urlar laer nawq-euq gharduq teunav janrnaeq gar teugar taqngae, Sanqpaq Yeqsur siq nae Sanqpaq Yeqsur ghaq nae aqduimaf oe gar bae nya mae. Nawr mawrdo maqkamq coer, nuima maqkamq coer, nawr saflar Miqyaer bifnaeq ghaq kamq coer dar nawr bae nya mae. Teubaqda laer Pawrluv Pirlirpiv Pov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 21 lof-aer taq mae. เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการตาย สำหรับข้าพเจ้านะ การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร Pirlirpov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 21 Pawrluv lof-aer taq nar, ngaq-euq gharduq nar ngar daef-awq ni Sanqpaq Yeqsur gharduq shir-awq ni jirdzeuq ma jeq, smrjaeq maqjav jeq. Aqjeq mirnae aqyawf lof-aer taq paq, khoernae ba aqyawf Sawrluv laer kur nae, Sawrluv laer kur nae, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nae maqjan nae aqyawf nar Kalizaq-anr nyaefnyaef-aer haeq-eu khav-eu diqsaef-eu heulof-aer nuima ur nae tiq ghaq pyeuf mae. Nawmaf ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 9 nae gui ka-aer taf nar, tiqnan Pawrluv aqyawf aqkawq sar nae Sawrluv laer kur nga nae, Yeqsur Kalizaq ghaqkhaer yadeuq diqsaef khav-ir laer nyaef-ir laer ir nae tiqjawr, Daqmarsaqkav laer nae meuq-ir nae tiqjawr, Miqyaer tanqpuq yawshaef yawkhav khav tanqpuq, Miqyaer tanqpuq nae maeqbae bae-aer smq nan smq mir maeqmawr nyani gaqcoq-aer nae, Sanqpaq Yeqsur, Sawrluv, Sawrluv, nawr ngaq-anr aqjeq-aer haeq? Pawrluv aqjeq-aer nae, Sawrluv aqjeq-aer nae, nawr aqsurghaq-aer nae, ngar nar Sanqpaq Yeqsur nawr haeq-eu khar nawr saef-eu ghaq ma-awr laer, smq nan smq mir shirkhav-anr sar maqbae bae-aer ya lafkhoer, Miqyaer haq oe nae aqyawf-anr guiqlanq sharcaw nae aqyawf maeqnui-eu gar tiqjeq gaqkaq-anr sar gaqkaq nae mawrnya lar mae. Aqyawf Miqyaer maqjan lar nae, Paqliqsaer jeuq yaqshuif tsawrganr yawur-eu saqlaq nae jawr, Lormav-euq bafpav cacawr-anr jav, yaqshuif tsawrganr ngeur baf jav yursanr jir-eu yawlmr bof-eu ghae gar tiqgar jawr yadeuq-awr jawr. Khoernav nya pirma tiq ghaq parlar nya nar, aqcawq nae diq-eu khavlar haqlo yur nae bibiq tsawr-uq-anr sanr lavlawq pyav-ir sar-ir gar hawq maeqmaeq shuqshuq-aer yufgar maqghav nae nar saqsar kawq-awr bi nyaef-ur diqsaef par-eu heulof-aer yaq-anr tanqbof tanqbof aqjeq mirnae, aerkhawf ni ngar shir-eu daef-awq ni Miqyaer lafkhoer nar shir-awq ni jirdzeuq ma laer lof-aer peuq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq aqsurghaq laer yamawr-eu baqdanae shiqshaq jir gharduq maqngeur baqdanae saflar baqdanae aqyawf khoerghaq mawr-eu khoer baqdanae aqyawf daeqtov ghaq baqdanae tsawrhaq ghaq nae taef maqngeur. Khoer baoq aqyawf ir nae ya tanqpuq ghae nae, nawmaf heulof tanqpuq heulof janrnaeq lar-awq teunar maqlof. Aerkhawf ni nawmaf saflar paw Miqyaer nar tsovtsaf taq nar, Miqyaer tersar gaqlar-aer-aq nawq naqbawr gar nae lafnyir paw tae gaqlar gar aer maqngeur. Saflar paw nae nawr tsovtsaf taq-eu Miqyaer nae aer-eu nawq nuima toeqciv lar heu gaqlar gar aer. Saqlaq Pawrluv sar nawmaf ir-awq ni heulof janler paq jeq bi keuvle lawq laer ngar jan ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nawmaf-anr ghaq yawkhav khav bifnaeq nae ngar jan ma. Aqjeq mirnae Kalizaq aqgeu jeq ngaq yawzaq smr yawzaq oe lof boftaq-eu sanr-aer, aqduimaf shaq-eu yanq-anr jeq-aer laq caw caer ma jeq. Aqjeq mirnae nar shaq-eu yanq baqdanae aqduimaf or coer lar kamq coer lar, kar nar or coer lar kamq coer lar baqdanae aqduimaf nar Miqyaer yufnya tsawrhaq nga laer hawsiq lar ma jeq. Khoer baqdanae aqduimaf noeqtmq dzaeq jar mae. Noeqtmq dzaeq jar baqdanae Miqyaer ghoer-eu gaq jeq tiqlof tiqbyan aqduimaf-anr saef byanle baqdanae shaq-eu yanq jeq nae aqduimaf maqbae-ir nya-aer pyeuf-ir mae laer Miqyaer lafkhoer noeqtmq dzaeq jar lar baqdanae aqduimaf kamq coer or coer lar mae laer teumirnae aertaq yawzaq smr yawzaq oe gharduq haw-eu taf nar, tavnar aqduimaf or coer kar coer nar daq coer nar aqjeq ghaq aryaq tsaq-eu nar, aqjeq siqyoeq arsaeq dzaq, siqyoeq-aer aryaq dzaeq dzaq yawjur dzaq. Nawr yawdoer doer doer-aer nawq caer nawq kataq arsiq arluv maqlavsav ni pov-ir maqdov-ir ni yarmof maqtsov-ir ni yawdoer doer doer irkanr jawr taf nar tiqbyan tiqlof dov-ir mae. Nawr yadzaq laer noeqtaq-eu nawq noeqtaq-anr maqdov le. Nawr arsiq arluv nawr aqjeq ka nar aqjeq dovle khoer nawr laejae nae ya mr ya sar dzaq taef. Arsiq arluv par kataq gar, kafae ka gar lircif dovle nar aqjeq pyeuf-a. Kafae ka ma laer dur-aq kaqteu pyeufler nae dovle nar, nawmaf sharnoeq-awr sher aqduimaf yaq nymr kaqteu jawr mae-aq, tawq jawr mae-aq, aqbur cu laer cu-a, aqbur-awq maqngeur, aqli-awq maqngeur, aqjeq cu pyeuf. Nawmaf sharnoeq-awr heu bawni saflar jeq tafler-a nawmaf. Miqyaer Kalizaq-aer nawmaf yawsanr jir kaqteu jawr-a, kaqteu jawr-a. Ngar siqnya nar saqlaq-eu tiq ghaq aqyawf yaq, aqyawf aqli gar nae aqyawf aqli sheuq-eu can-aer beu. Sheuq-eu nae irkanr par tsov taq par jawr-aer beu. Aqyawf aqli gar nae aqyawf aqli aqjeq sheuq-eu jawr nar, oerghaq aqbur aqli-a jawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nawmaf yaq cu-awq ni yawpaq janr-awq. Aqli gar nae kaqteu taq bi cu pyeuf. Taiq meuq-eu kaqteu ghawqmya pyeuf ngar paev paer ngar aqjeq janrnya-anr taqgeuf. Miqyaer tsaq nuinoeq maqngar yawjawf ya yawdoer nae yawhaiq jeq maqmuiq jeq nae saqlaq paw nae saqdaq nae lar jeq pyeuf baqdanae yawjawf yawlaf nae nawmaf taqbi urlar lar nuinoeq nae shiqshaq jir nuima keuv taqbi urlar. Siqyoeq-eu bisaeq ur-iq taf nar, Miqyaer nae siqyoeq saeq-anr sar caer-awq jav gar nae caer maqngeur yarmof lawqmur dovlar sar Miqyaer aqjeq-a taqghawr dzae-ir siq aryaq tsaqlar yawf tiqpov daer yaeqdzae lar miqdzaq dawqpuiv ma-aer lor bi dawqpuiv Nawmaf yur-anr bi keuvle nmr heulof janr, aqyawf janr ma. Aerkhawf nae aqyawf nyir saflar tawqpae, heu smr dzaeq-aer bi yanr mawf mir-a. Tsawrhaqzaq-anr toeqciv taf nar maqkamq coer mawf-eu coer jeq heu smr dzaeq jav mae. Naqpav tiq tiqjeq nar, nanrhanr lawq nanrhanr. Or, ngar yawzaq-anr nae yawkhav maqngaer ni noeqtaq nya. Lafbui yaq ngar loli-anr bofjawr-ir taf nar, aqkaq yaq-anr bae, arkaq euq arkaq euq laer ngae. Arkaq euq-aer nar aqkaq yaq-aer jeq-anr teunav maqtser, คนบ้านนอก laer ngae-anr, ไม่มีการศึกษา คนบนดอย ไม่รู้เรื่อง lof ngae-aer nar aqjox ghae nya nawmaf, nuima lafcaer paq mya. Dawq tiqdawq-anr nae ngaq nan-anr ngaq saqsiq jav heu lafcaer paq maqngaer, ghaqdoe doe-aer paq, ghaqbae bi-aer paq, lafbui yaq-anr nae arkaq euq nar nuima paer mya ngar ter laer laejae bae noeqpaq yawzaq-anr nar nymr lof maqgeu. Naqpav nyiq ngeur nar aqjeq maqha toeqciv ngeur nar, yawsanr jir tafler nae garkawv maqha toeqciv nga. Naqpav smr nar aqjeq maqha ngaeq ngeur nar, ngaeqdov-awr nae nar jeq, khoerghaq nar jeq garkawv bae nawmaf maqha ngaeq. Heujeq mae nae, ngar jawrjawr-eu nar aqcawq-anr teupu nae, tiqghaq nav yawkhav lof ngaeq nya. Or, saqlaq yawghaq jeq keuv teu nar nar awv awv laeq ni, nawr oeqpaw oeqma nae bi caev huq jir nawr aqjeq jeq teu nar awv laer. Teu aqcawq ghaq maqngeur, ngaqma ghaq lof bawr ngaeq ngae bawr uir bawr jawr ya nawr. Nawq nae cu nawr aqcoer maqbi dawr muiq, nawq nae cu gar lof cu awv taq gar nawr sher nawr, nawr nya-awq sher laer aernaeq paq. Arjawr aqma aqda-awq nuima paer-a laer, yawr-aer baw yaq-anr bae tov-aer ngaeq ngae laf caer caer uir bawr jawr nya. Aqcawq-anr baq maqngaer. Yawjawr nar nuima paer mya nga teu nar aqjeq ทำไมก็เตี้ยจังเลย laer ngaeq-a nar ma. Ngar tir-a mawf nae tir-a beu, ngar awq mawf nae awq mawf. Aqma aqda nae myav-ir bifnaeq gar aqjox bi gor-ir ma. Khoergar noeqmawr nya, ngar dawq saqkeq meuqseuq puq ngar maqsaq maqcir jawr tiq tiq maqkar ir jawr. Awqshuif dzaq nae lawqmur-a. Awqshuif dzaq nar yawfma Kali nae mrcaq mae, Kali mirtsaq navli kur-awr nae bi dzaq lar-aq jeq saqlaq-anr ghaq dzaq keuvlar nar, Kali tsawrhaq ma tersar yawkhav mae-awr. Yawjawr nav awqshuif ngar deuq bae nae nawmaf, Haleluya laer ngaeq nar nawmaf jeq ghae-a. Haleluya! Lof ngaeq jawr nar gar tiq-a nawr maqngaeq ni tiqjeq aqmeq lar maqngaeq. Haleluya! Haleluya! Aqmeq lar ngaeq. Tiq ghaq ngaeq ngaeq mae, Miqyaer toeqciv baqda Haleluya laer par ngaeq nar, deuq nar aqmeq nar paw bawr nar heughaq beu aqjeq nga. Haleluya ma! Haleluya! Aqmeq lar ngaeq mae jeq kar nar. Ngaeq ngaeq Haleluya laer smq pov tiqpov par ngaeq, heughaq maqpar ngaeq jeq kar nar urtuq taq nae deuq bae pae ir pae nawr Haleluya! Haleluya laer ghaq aqlaf cuf taeq nae ter-aq saqlaq ghaq. Arlawr lawqdawr mae laer teu bi lawr yaq gar meuqseuq dawq nae Haleluya teu nar dzaeq toeq taeq toeq taer ngaeq saef-a saqlaq ghaq. Laer tiqjeq tiqjeq ngaeq saef mir-a ngamaf. Ngar nuir saqsiq baw-aer nga taq tsawrhaq nar cuf taeq nae ter-aq myavkaq ter pav dzaer nae tiqghaq khof lan maqlar ni saqlaq ghaq caev byoe-a. Maqlar peuq ni. Gar nar nae nan ngar par awqshuif dzaq gar aqyawfmaf jawr ir gaq-eu ghaq mae jer nar cawq nae bi ter-eu laer nymq par laer tiqtoer lar uir nya tiq ghaq bae saqlaq ngar haw nar yawcaeq-awr nga laer haw ma nar. Meuqseuq shuir bae par toeqcae nae aqcawq jaer toeqcae-eu. Smq pov dzaq-aer maqdzaq coer nae cuf taeq nae ter-eu myavkaq ter pav jir-eu. Marma uqshoe ngaq aer zawr smr dzaeq-eu yawqha nan-anr jav yawsanr jir garkawv tafler nar gawr taq toeqciv meuqseuq-aq smq pov or dzeur-eu gar mawf khoerpov ardzaeq dzeur-eu mir-a nae. Dzeur-eu nar dzeur-eu peuq tsawrhaq yaq. Teumirnae laer Jarlif lafkhoer aqyawfmaf aqduimaf gui-awr taf nar, heulof boftaq mae. Aqduimaf garkawv tiq ghaq nar garkawv jav nae nyiq ghaq taer ja sawr nya nar yawpaq ja sawr nae bijir-awq jeq. Nyiq ghaq taer ja nae maqjir taf nar kar nar aqyuif aqnyir nyiq ghaq smr ghaq geuflar nae ngae nya-eu lof garkawv jav nawmaf tiqpov narhaq nae cawqtser naeq sher. Kar nar maqpar narhaq taf nar ผู้ปกครอง กรรมการ buqjawr saqlaq lof deuq sheuq-eu nae nawq nae lof ngaeq-eu lof janr maqtsaq nga laer aer nae maqpar narhaq nar smq pov pov-ir nae uqduq tanqnymr nae taedov-awq laer aertaq-eu. Tsawrhaq yaq ghaq ardzaeq dzeur-eu baqdanae maqnarhaq baqdanae. Gar ciqbawr irkaq nar saqlaq-aer tawqpav yawhuiq Maqtae sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 21, 22 saqlaq Beqtuvluv lof Sanqpaq Yeqsur narhaq mae. ขณะนั้นเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์กระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดเขากี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ พระเยซูตรัสต่อเขาว่า เรามิได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดครั้งคูณ 70 ครั้ง Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur narhaq-awq mae. Aqyuif aqnyir tiq ghaq ngar janrbaw nae maqtaq ni janrbaw janrbaw nar, armyav pov iqbax yawpaeq nae shiq pov laq laq Miqyaer-eu laer shiq aertaq nar byanbyan loflof-eu tawvler tiq hmq pyeuf-eu baqda shiq pov nar geuf-eu maqnya mae laq Miqyaer-eu. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr shiq tser pov คูณด้วยเจ็ดครั้ง laer aer nga. Maeq-aer jircoer jeq aermawf nar aqjeq aermawf Sanqpaq Yeqsur nar, aqyuif aqnyir tiq ghaq lavlaeq nae janrbaw nae nuima nae noeqpov noeqpav nae sarpyaeq naeqlaf laer sar nae aqduimaf orkaq bifnaeq-eu aryaq tsaq mae, geur mae jeq. Maqngeur nmr aqduimaf garjawr deuq tiqpov-iq maqlav naeq, tiqpov-iq maqjanr-pawf nae Sanqpaq Yeqsur Miqyaer aqduimaf iqbax maqpyaeq naeq nmr-a nawmaf armyav pov yashir dzeur-aq, sharnoeq-awr sher. Nawr iqnan jaqmyawf maqmyawf, nawr iqnan dawq maqngaeq doer, nawr iqnan tiqghaq maqnoeq doer maqja doer ni jawr nya-iq laf laer nyiq coer-eu nya. Teumirnae Aqda Miqyaer aer-eu gar sar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu sar, aqyuif aqnyir tiqghaq noeqpov noeqpav nae nawr taqpar haeq naeq, taqpar lavdeuq naeq, taqpar nar-ir paq-aer taq ngaeq naeq, aryaq bifnaeq, aqyawf noeqpov noeqpav huiqlar nya-aer ghaq bifnaeq laer aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-awq, aqcawq nae aerlaf-euq smr khof nar, or dzeur-eu aryaq loq mae jeq. Ghawqmya ghaq ngaq cawq maeq-aer saqlaq maeq-aer ghawqmya nga nar laer tiqjawr, nawr aqjeq dzeur-awq nae smr khof nar tiqjeq dawq maqdov nae dawq of maqdov nae, or dzeur nae ur-awq laer aernaeq ma nga. Aqjeq mirnae nar smr khof aryaq lafkhoer yawqhar yawqha ngar aqjox ghae, aqjox ghae tsawrhaq arnav janrnya aqjeq janrnya nga nar aqcawq-anr byaqhaw aryaq loq kar nar aqcawq nawq-anr hageuf aryaq smr khof aryaq lafkhoer nar ur dzeur aryaq daq coer mae laer aernaeq. Naqpav tiq tiqjeq smr khof-anr tafler nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar myavkhof ur-aq, gar myavkhof ur-aq Sanqpaq Yeqsur smr khof ur taef mae. Smr khof ur aryaq laer aqyawf daefle nar 30 khof aryaq lafkhoer smr khof ur-eu gharduq aqyawf laeqhmq nawmaf sharnoeq 30 khof de. Smr khof yawqnymr nymr ur maqlar nymr keuvni Miqyaer-euq garkawv jir mae laq? Aqduimaf jaduq lar ngaeqluf nar Sanqpaq Yeqsur armyav nan shir nae ghofdaef lar? Armyav nan, ngaq nan, smq nan smq mir shir nae ghofdaef lar? Nar aqduimaf smr dzaeq aqjeq jan, Aqda Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali jan maqnga laq? ตรีเอกานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ jan. Kar nar par tafler ni aqduimaf oerbar par haw-ir taf lar, tiq sanqpaq yawhuiq 17-awr nar Erliryav guiqlanq sar nae uqyaer miqyaer ni kavdaq nae nga-awq, smr khof guiqdzaeq ni Erliryav lawq, yawhuiq 1 พงศกาจ บทที่ 17. Oergar par haw-ir nar mae aqma tiq ghaq aqyawf yaq tiq ghaq taer jawr, aqyawfnyaf cir-eu dzaq nae arsaq saq nae caer cuiv cuiv dzaeqlar-eu dzaq nae shir laer aer-eu khoer, Erliryav jawr naeq nar, ngaq-anr juq haw bidzaq naeq laq? Yawqguiqlanq sharcaw naeq taf nar, cir-eu maqcaev nae cir-eu yur yur-anr, smr khof dzaeq aryaq lafkhoer dzeur nya mae. Aer-awq ni khoer khoer aryaq lafkhoer, mae aqma-eu ghaq-eu yaq aqjeq-a shir-eu, shir Erliryav ciq nar aqyawf yuqduq le dav nar aqyawf aqjeq-a smq pov yufdar, smq pov yufdar nar yaq-eu aqjeq-a Miqyaer saflar tiqpov bardov nae ghofdaef-a. Zanqler paq-aer jeq, Miqyaer-euq navjanr nya nawmaf sharnoeq-awr sher. Aqduimaf kaqfae ka-awq ni tiq khof nar ya pyav dzaq mae-a. Smr khof aqjox ghaq dawq maqnga. Nar hawq tiqnan armyav byawr dzaq lar nawmaf. Tiqnan smq byawr, teu kawqma-aer bae ardov-ir jeq nga lawq nuisar-iq ba. Lavtaq ba aernaeq nae ngaq nar tiqnan nyiq byawr-aer maqdzaq lar aqyuif aqnyir aertaq taq ma. Nar meuq seuq-aer ghaq ni armyav pov or dzeur-a lar, smq pov nar or dzeur-eu lar, or dzeur gar or coer ba or dzeur. Teumirnae smr khof lafkhoer aqcawq aer le nar aqjox aqdawq coer-a jeq. Yawkhav hmr gheu nar nawmaf gaq-eu ma laq? นักวิชาการ hmr gheu yawkhav nya tiq ghaq Warren Buffett laer kur-eu ghawqmya siqnya. Khoerghaq maqngeur hmr tafler nae gheu ngeur baf, aqcawq-eu hmr gheu gheu ngeur baf ghaq dzaq tsawrhaq jawr nga. Muiq aqcir keuvle taq-eu gar ghaq lar nae ghawqmya ghaq aqyawf ngeur baf bifnaeq-aer nga. Nawr tiqpov ngaq-anr bae hmr gheu naeq sher ngar ni pyurshuir javlar mawfnya nar aqyawf aqcawq-anr bae narhaq nga. Nawr armyav dawqcoer laer. Tiq ghaq lof nar ngar aqyawf tiqjav nga siq gaqlar bar lar smr siq. Tiq ghaq nar gaqlar bar kov siq. Tiq ghaq nar tiq khof dawqcoer ma laer nga. Gaqlar smr siq tiq khof taef nae nawmaf lawrpawr parlar-aer yawawq mae. Pyurshuir maeqganq javlar yawawq mae. Maqaer, heugar gheur taq gar nae, hmr gheur taq gar nae nymr nymr coqdav nar, ngeur baf davler-aer geuf-anr tiq baf tiq yar baf davler, tiq baf tiq par baf davler, tiq muir baf laer-awq davler nya. Hir davler baf nae aqyawf jawr โทรศัพท์ kawrmar tawq laeq jeq kawrmar-anr kawrmar-anr ngaq hmr gheur taq-eu ngeur baf dav-ir duidui nga laer aqyawf nar aernaeq smr khof aqjox jawr nae dawqtawq laer, nawr arjeq taeq dzeur-eu taf nar, ngeur baf javlar maqngeur nyir saq saq-ir. Smr khof aqjox nae or dzeur nae yadawq coer mae. Smr khof or coer nae maqdawq coer taf nar aqjeq-a, smr jeq maqngar maqjav. Gar dawqma dawq oer sanrja tiqjeq jav nar, sharbyaq-awr nae keqsawr aqduimaf nuir ler khoer aqjeq laer kur-a, tawq-or sur-a. Dawqnuir nuir-eu ma. Sharbyaq-eu nar, keqsawr tawq-or sur-a gar ghaq aernaeq ler aqjeq. Arghaq sharbyaq baqdanae aqcawq yawjawf laqkhaq juif aqjeq muiq muiq lar juif ngar, or coer mawf or coer lar taq nya nar, hangeur jeq ya ciqshawr baqdanae ngaq sharbyaq jeq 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 maqsiq lar, paef dovlar keuv-ar nya laer nga. Oerbar keqsawr ghaq aernaeq nar, keqsawr ghaq nar yawjawf paer nae, yawsharnoeq-a. Nawr sharbyaq taef teunav jawflaf nya, ngar jeq keq har jawf maqjawf jeq ngar heu kamq kamq jawr, nawr ngaq mr sar urle ma nawr kamq coer laf laer. Noeqnoeq jawr-a, aqyuif aqnyir deuq-eu tiqghaq lawr nav gar awq sheuqjaq nav mae-aer, tiqghaq nav mrdzaeq-aq jawr-a. Ngar mrdzaeq maqdur-aq ngaq navmaqtser mrdzaeq par jawr-ir ghaq nawq navmaqtser deuq jawr-ir ghaq dawq maqdov jawr nar ghaq nar dawq par dov saef-awq jawr mae-a. Ursaef nae shir keuv ma ngar tiqghaq teu teu nar aqjeq-awr mr-a saqlaq-awq laer-awq mya-aq noeq jawr paq. Aerkhawf nae nawq navmaqtser mrcoer nae coqdzae shir paq-aer laejae-awq dawq maqghoer dov gar nae heulof mr tsawrhaq jawr nga. Heudeuq noeqkeuv taf nar saqdawr-ar paq-aer mae. Teumirnae nae dawq maqdov ni Miqyaer gar mr-awq ni ciqcur sar ghae gar ciqcur ni jawrgar Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifnaeq mae laer teumirnae aernaeq mawf mir-a. สไลด์ต่อไปนะครับ Ngar yawqjawr nar irkanr ghof keuvlar nar laq caerlar jeq yawr tiqjeq jav nya. Ngaq bae kanr teu-ar ghof keuvlar taf nar, uqcuf har juif nae shiqkeur nae ngamaf kaq uqcuf tiq ghof ghof lan maqcaev-a. Uqcuf-ir saefdav lar jawrlav yaq-anr nya shiqkeur nae caevteu nae uqcuf lar sawr lar. Gar ghaq lar ngamaf sirtav kaq buqcawq lawr. Aqyawf dawq ngaeq gar noeqmawr lar nya. Aqyawf-ir nae ba uqcuf lavsav-aer nae aqyawf paeq aqyur ardaqbae-aer gawr jawrle baqdanae, uqcuf lavsav-aer nae ngamaf pu yuf nae aqjeq laer guiqlanq sar paq nga laer Miqyaer lafkhoer noeqdov-aer nae tiqjawr aqyawf aqjeq sar nga nar, Aqda Miqyaer-or, uqcuf heugar yadawr tsawrhaq yawqha nar oeqpaq oeqmar yaq yaq nae keuv yawqha nar guiqlanq guiqlanq uqcuf yoer byan-anr sar bi keuv-ir lawq laer guiqlanq sar-euq jeq. Saertav kaq gawr laf tav paw jawr-eu deuq, 20 khof 30 khof dzae-ir nae tiqjawr ngamaf uqduq tmq-ir-awr ir sher. Ya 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 Miqyaer guiqlanq keuvle laer uqyur ngeur tsawrmuiq tsawrpar lo maqjawr ni tsawrmuiq taq tsawrmuiq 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 lar dav la. Shiqshaq jir paw guiqlanq gha lar siqlar, nuima paw ghaq guiqlar, saflar paw huiqlar laer siqlar. Nar uqduq tmq-ir nymr nyiq tsaq-anr tsawrnuq-a nawmaf mawr ma laq. Smq lav baqdaq-anr tsawrnuq Miqyaer guiqlanq ja laer siqlar. Ngar ngamaf buqcawv-eu ghaq tafler nae par noeqkeuv nar, khoer nae ba aqyawf nar aqjeq tsawrhaq laer nawmaf maqsiq nya paq. Yapir dawr-eu tsawrhaq yawq, artiqnan aqyawf yapir dawr dawr jawr tsawrhaq, ngamaf jawrgar jawr-eu lir lawr suiv laer kur tiq ghaq lar-aq jeq le. Heughaq lar nae, or, maqtav keuv-aq, 你不要吸毒了，赶快悔改信耶稣呐，你要拯救自己啊，信耶稣得永生呐。 Yapir dawrkuir dawrkuir jawr aqgar tsawrhaq tiq ghaq lar laer aqjeq dawq mawr mawr laer mawr mawr jawr. Ngar tsawrhaq yawzeu maqbaw Miqyaer ghaq yawzeu baw Miqyaer hageuf-eu lar, aqyawf Miqyaer hageuf-eu uqcuf shawr nae aqyawf paeq yur nae bae nae uqduq tmq-ir gar nae cawv cawv 30 khof jeq cawv lawq nymr-eu lawr pyeuflar. Harnav aqyawf tafnae sarkir kamq Miqyaer aqyawf jawr nae sheuqghae baqdanae maqngeur nae nmr. Yur keuvni heulof maqpyeuf nya nar, teubaqdanae ngamaf buqcawv aqyawf dawq ngaeq-aer narhaq-aer taf nar, tersar yawkhav baqda Miqyaer baoq aqyawf Miqyaer jawr nae gar mr nmr laer siq nar, aqyawf le dav dawq ngaeq-aer nar-or, ngar ghaq yawkhav ghae, aqyuif deuq, Miqyaer guiqlanq nawmaf noeqkeuv-awq laer gurgur taef ngar baoq ur laer siq. Ngamaf buqcawv yapir dawr-eu tiq ghaq Miqyaer aqyawf-anr yur nae ngamaf kaq heunav parlar gaq nymr-eu ghaq nar laq caer jae laf-eu bu dawqtawvlawq jae laer par-ir jir mae. Kalizaq maqngeur nar Katolik lawr civ civ civ-ir par jawr pyeuf-a. Heunar nar Miqyaer baoq jav, Miqyaer baoq-awr ghoe caer saflar pawnae Miqyaer baoq-awr ghoe daef tsawrhaq nar heulof pyeuf nya laer nae. Iqdeuq teumirnae nae taqngaer lawq, Miqyaer taqcoer or dzoer laf-aer Miqyaer baoq-eu yaghoe mae. Teunav maeqtsoeq aqduimaf tiqjeq ngar yawnyir aernaeq mawf nar, or coer nae guiqlanq yashar-eu tiq ghaq pyeuf mae. Nawr or coer nae guiqlanq shar tiq ghaq pyeuf nar, aryamq tsaq nae Miqyaer yawmuiq jeq nawq-anr bidov-ar mae. Iqdeuq, ngar iqnan hawq tiqnan nyiq byawr dae dzaq maqngeur. Ngar iqnan tiqnan nyiq tsawrmawr guiqlanq shar-aer, uqsawq paw naqliq kof laf byan nar, ngaq laf ngaq tser shiq peu byan nar tav laer noeq-aer mae nga. Naqliq kavpof tav taq. Bala smr siq tiq siq tiq khof laer dzaeq-ir nar, nawr naqliq kavpof-aer maqnoeq lar-awq ni, maqmanr lar-awq ni, tav laer yawq-aer yawq noeq-aer mae. Nyiq tsawrmawr shar-aer teu nawmaf-aer yawawq mae. Uqsawq paw naqliq kof laf nae siq laf sarkeuv nae, uqcif paw naqliq ghoeq laf nae tser laf sarkeuv nga. Nae ba tiqpov nawmaf-anr aernaeq-awq ma. Naqliq 15 nav tiqsar nar, uqcuf huqmaf tiq mr dawrler taef-a. 15 nav tiq taef de. Ngar tiq ghaq dawrdaef lof taef nga. Arma, ngar tiq ghaq taef dawrdaef lof nawmaf-anr maqbi naeq nya ba. 15 nav tiqsar nar, tiq ghaq nar, or, tiqnan armyav naqliq sar-aer taf nar, khawf smq byawr sawr nae uqsawq paw turle-awr uqcif paw yufkhav sawr nar 15 nav tiq ghaq byan paq laer noeq paq. Maqloq-a, uqcuf tiqkyav taef dawr daef daef nya laf nawr par maef lar beu. Teunar naqliq 30 peu sar taf nar, kaq nav-anr nga, oe, hawnav bae yuf-eu, myavpyawq-aer pufluf-eu, uqcuf-aer myaq ngir maqmyaq. Naqliq tiq tsawrmawr sar taf nar, kavlavma tiq hmq navmyaq uqcuf-aer nawr uqcuf juq lof-eu taef nga. Uqcuf juq lof gar nawr paeq maqjuq lof-a. Nar naqnyiq tser mawr sar taf nar taef-aer nav-anr tiq mr sar nawr paeq pyeuf-a lanr yurlof. Ngar 2 tser mawr sar lof-a. 2 tser mawr maqlof-a siq. 3 tser mawr ya sar nga. 3 tser mawr sar nar nawmaf kuiq-anr paqpav jawr taq-awr sar pulosif lof-aer taef maqngeur. Mirkhanq lanr lof-aer nya. Aqjeq mirnae, yawqnan aqduimaf saflar paw guirdeuv deuv luf laer siqnya ma. Saflar paw guirdeuv deuv luf. Yawqha nav-euq 24 naqli aryamq jav mae. Or, hawmya gar aer paq ngar saqlaq aryamq maqjav aryamq maqjav. Nawmaf sharnoeq nar tiqnan 10 laf yuf-awq nawr เต็มที่ 10 laf yuf nar 24 naqli armyav laf dzaeq lar. 14 naqli dzaeq lar ma. Nar gar ur-eu 8 tser mawr ur-awq. 14 gar 8 tser mawr nar 6 tser mawr par dzaeq-a. 6 tser mawr dzaeq janr nae nawmaf โทรศัพท์ toeq-aer laf. โทรศัพท์ 1 tser mawr toeq 5 tser mawr par dzaeq-a nae, 5 tser mawr dzaeq janr nar guiqlanq 3 tser mawr sar 2 tser mawr par dzaeq-a. Aryamq maqjav-aer Miqyaer nawq-anr taef 20 naqli taef bifnaeq laf. 24 naqli yawqha nav jav-eu. Tsawrhaq yaq heu guiqlanq maqsar nar uqshoe ngaq aer-eu sar, โทรศัพท์ teu-a ma. Nar muiq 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 nae แบตเตอรี่ yuf dzeur nya. Aqjeq-a, yawshir shir khav nar muiq nya mae-a. Heugar heu yir bae nawmaf โทรศัพท์ maqbi yuf nae ba tiqsiq daef nya ma laer tsawrhaq kamq coer tsawrhaq jawr ma laq? Nawr yadeuq nar-aq, irsaq nawr 1 tser mawr taef-aq โทรศัพท์ maqbi kaqciv ni bijawr-eu sher nawr maqjawr coer-a. Nar nawr sar noeq-eu sher nawr saflar paw guiqlanq maqsar ni nawr nymrkeuv Miqyaer geufmaf-aer 30 khof lar tiqnan 1 tser mawr maqsar peuq nar, aqjox jox nae nawr saflar paw guirdeuv deuv heu nae saqdaq laer deuv-bae coer paq laer sharnoeq-eu sher. Nawq-eu mawrdo kamq coer-awq ni, nawq-eu saflar kamq coer-awq, nawq-eu saflar paw nawq-eu bae deuvlar-eu maqmawr lar jeq nawr aqjox jox nae kamq coer laer nawmaf-anr narhaq mawf. Aqyuif deuq guiqlanq maqsar nar jeq byaeq nga naqpav tiq, saflar paw ghaq byaeq byaeq, saflar paw ghaq byaeq byaeq. Naqpav nyiq, buiduq-ir pyeuf nga tsawrhaq yaq buiduq-ir, saqtiq muf-ur ni. Naqpav smr, lawqhaw lar nae coqdzae, lawqhaw lar nae coqdzae. Guiqlanq sar nar aqjeq dur nga. ธนาคาร nawr ngeur baf ov taq sanr dur nga. Iqnan nae daq-anr nae nawr 100 baf ov taq tiqnan tiqnan nar, 1 khof 2 khof 3 khof 10 khof dzaeq-ir nar myaq-aer mae-aq. Nar iqnan nae daq-anr nae nawr guiqlanq maqsar gar, ur aqjox-eu aqmyan ghaq ur nmr ma-aer saflar paw ghaq ur nmr ma-aer nar geuf nya mae. Ngeur baf maqov taq gar ngeur baf armyav ur ma laer gurgur can nae saqdawr mae. ธนาคาร myav baf ur nar, ur aqjox-aer nae 20000 30000 ur ma laer 20000 30000 nae daef nya nymr. Aqlaf maqlaf baf nae 100 lar nae nawr ov taq ma nymr nae daq-anr nae ov taq beu. Guiqlanq sar ngeur tiq ghaq saflar paw nawr ghaq ur nae baq ur mawf-eu taf nar nawr naef saqdaq lawq-awr nya nawr nuima saflar khae jawrshar dov mawr lar saflar paw nae jawrshar dov. Teu laer nymr daq-anr guiqlanq sar-eu mae. Yawr awq duidui-eu yawr janrnya tiqjeq pyeuf. Hawqmya ngar arbof maqjaw-eu baqdanae ngar Yeqsur jawrgar maqsiq arbof maqgeuf Jarlif maqsiq aqjeq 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 laer aer-awq ni aer-awq ni nawr guiqlanq sar nya mae. Nawr aqpiq mae-aer aqjeq tsawrmawq mae-aer maqshir-eu keuv nawr saf maqghawr caev-eu keuv nawr guiqlanq sar nya. Guiqlanq sar baqdanae Miqyaer nawq narhaq nae Miqyaer baoq nawq-eu myawqhanq mawr nya. Morseq 40 nae 40 mir aqgeu deuq le daq. Puvkaq-eu Sirnav le daq nae aqyawf oeka nae tiqjawr aqjeq pyeuf-a. Hawq maqdzaq nae 40 nae 40 mir Miqyaer mirkhanq-anr nae mirkhanq tanqpuq tanqpawr dawq ngaeqcawq paqlaq dawq nar face to face lafbuq dawq nar mirkhanq tov-ir mirkhanq nae Miqyaer nae myavpyawq-awr myavpyawq laer tanqciv tanqciv ngaeqcawq tsawrhaq. Hawq maqdzaq nae hawq maeqlar-eu maqsiq-a ni aerkhawf nae aqyawf oeka nae Miqyaer baoq-aer miqdzaq-eu zanrdawq nmr aqyuif aqnyir deuq mawr-ir nae khoerdeuq gur mae-aq, gur mae. Nawmaf-euq garjawr maeqsaq lawr jawr deuq Miqyaer guiqlanq sar nae Miqyaer baoq nawmaf yawshaef mirkhanq nae bidov lawq sher miqdzaq puiv sanr mawr lawq. Kalizaq maqdzaq deuq nawq Miqyaer jaceuq-aer nawq-awr haw-awr nae Miqyaer nawq-anr geuf-aer aernaeq mawf. Nawr guiqlanq maqsar tiqjeq maqjanr tiqjeq maqle ghaq tir tiqnan taer nawr Miqyaer guiqlanq nar lof-aer mae-aq. โทรศัพท์ nawr baef maqcar taq-anr sanr nawr miqdzaq maqur sanr, ghaq maqur sanr nar nawr saflar paw maqmawr lar jeq nar maqdeuv bae coer-a coqdzer mae laer teumirnae. Pirlirpav sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 6 nae 7 keuv lawr taef mae. อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ เลย แต่จงทูลความปรารถนาของเราทุกอย่างด้วยการวิงวอน การขอบพระคุณ และการอธิษฐาน และสันติสุขเกินความเข้าใจของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของท่าน และความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์เจ้า Nawmaf tiqjeq taqnoeq sar taqnoeq yawq jeq nawq-anr noeqshaq khawf baedawq tawvluf Miqyaer maeqshi lar guiqlanq sar sar aqyawf sar sar khof khof-aer nawr pov taf nar Miqyaer nae ghoer gaq laf caer nuisar of jeq maqaer jircoer jeq Yawsanr Miqyaer nawq-anr uvlanr nae Yeqsur Kali lafkhoer nuisar of jeq bi keuvle mae laer nawmaf sarjax dzaqtaq-eu gar Jarlif-ir boftaq gar nawmaf jan nar-eu guiqlanq yasar mae. Iqnan nae daq mae. Iqnan nae guidzeur-eu yawzaq ngaq bae lor par boftaq mae. Aqduimaf nuidzanr jav baqdanae aqduimaf nuima cawv jeq maqjav jeq noeqtmq jeq jav baqdanae, noeqtmq jeq aqjeq mirda nar Miqyaer ghoer gaq jeq tiqlof tiqbyan aqduimaf yur le baqdanae Yawsanr Miqyaer lafkhoer aqduimaf-anr biftaq lor. Aqyawf nar ir duidui nga lawr, tov-a ni tiqdzaeq-anr ngaq siq. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer ghoer-eu gaq dzaeq nae tiqlof tiqbyan aqduimaf zir bi yoer byan nya nar, nawr tiqjeq maqjanr nya-eu guiqlanq taer sar nya-eu, yaw-aer baoq ur-eu, yaw-aer khav-eu, arghov daef nga tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq tanqpuq nae maqtsov dzaeq nae nawr bae ler nya-eu tiqjeq pyeuf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawzaq 18-aer heulof boftaq mae. 2 Gawrliqtu yawzaq 4:18 mae. เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของที่มองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่ซึ่งมองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ Aqduimaf nar maqmawr lar jeq gharduq daef maqngeur jeq, maqmawr lar duq maqngeur, mawr lar jeq gharduq daef maqngeur, maqmawr lar-eu mqmaq maqbyav-ir Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gharduq daef baqdanae jeq. Mawr lar jeq nar tiqnan cawv-ir nya buf-ir nya ghae baqdanae mqmaq maqbyav-ir Miqyaer nae yajawr jeq noeqtmq yadaef mae laer teumirnae aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-awr, aqduimaf aqgeu mq khoertav jav nae uqcif paw haw nae tiqjawr, aqgeu ghawqmyani jav gar haw nae yawmuiq-a laq maqmuiq-a laq? Yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Aqgeu haw taf nar, ngaq nuima yawkhar sar nar aqgeu yawkhar jav. Ngar aermawf tiqjeq nar Miqyaer nae baebae luf mirtsaq khoertav daeqnmr, aqduimaf aqkaq yaq mae, aqjeq yaq mae, aqduimaf gardawq tawrluf daefluf nae, aqduimaf jaerzar sar uqduq tuq-ir-awq mae. Garkawv ghawqmya jeq maeq-aer jircoer aqduimaf maqlavsav jircoer javluf-awq ni, Miqyaer nae bae heu jeq-aq yawmuiq mae. Miqyaer-euq maernui lafkhoer yawmuiq mae. Aqduimaf lof saqsaq lof aqjox daefnmr nae Miqyaer nae bae-eu baqdanae yawqjeq nav yawmuiq mae. Teubae danae Miqyaer aqduimaf or dzeur or dzeur aryamq bif bif-aer aqduimaf tiqnan huiqlar mawrlar gar yayaq yaq huiqlar-anr sar or dzeur or dzeur or dzeur or dzeur aqduimaf-anr hawluf mae. Cur-awr naeq mae. Ngaq nyir 30 khof dzaeq-aer 37 khof khawvlar nga. Miqya maqseuq-a siq. Miqya burjawr nar cuiv aernaeq-a lawq. Ngaq nyir ma. Tiqnan aqyawf paqtaf-ir-aq lawq, marle pyeuf gaq lar. Khoernae nan ngar tiqpov par-awq laf-aer naeq-a. Aqjeq manr siq mae, lar uqcif paw lar gurgur-aer. Tiqpov paqtaf-ir ghaq tiqpov marle taf par gardeuv par nar nga lar, kimo laerseur nae beuv-eu nae par paqtaf-ir nae ghoflar jawr nga. Ghoflar baebae baqdanae yawkhar nar baw nae gur-eu saq-awr nga. Aqsurghaq gawr cancan aqjeq tersar gaqlar ma-eu uqcif paw-aer nar, aer nawq aqnyir maeq-awr, tiqpov paqtaf-eu gar nar nyiq pov maqpar paqtaf nyani, laerseur nae beuv-eu kimo-aer nga-aer janr nae gaq laer. Or, tur-awq maqtur nya ngaq ma lar lar-aer, urcuf ciqciq hawq ciqciq hawq caf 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 urcuf bidawr-aer nuima par paer cae nya, nuima par paer nya nga ma. Yarhaq yaqyaq-anr sar lof-aer daefshiq daefshiq bidzaq ngar maqbi dov le-a. Tsawrhaq da nav da lar ngaq ma tsawrmawq mawq-ir gar nar aqsaq lar. Teu nar aqsaq saq cu le-aq gar, khoergar khawf khawf-aer noeqmawr lar nar, aqduimaf Miqyaer-euq tiqkawv jeq-anr ngaq-euq Kalizaq heudeuq-aq huiqlar maeq lar dur-a yaq yawjawr nar, hawq caf caf caf-aer bidzaq lar yawjawr nar, saqjir lawqmur dzaq nya mae-awq maqdzaq lar, coqdzae nar-ir laejae lar teu baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr nar or dzeur or dzeur aqduimaf huiqlar gar yaq-anr sar nar laejae nmr-anr maqbi dov le lar. Aqduimaf-eu heunav gaqgaq heunav laejae laejae, aqduimaf saqlaq-awq yawkhar noeqkeuv-awq. Aqduimaf nae tiqnan tae jawr maqnga. Aqyawf yir maqjir keuvni yir damq nae Miqyaer gar mrma aer-eu heu kancan-eu garma yawshuif kancan. Maqaer jircoer paq-aer jeq 10 khof laf yaq lafkhoer yakamq heu-awq ni, tsawrhaq yaq nae aerle-eu nar maqkamq coer-a. Ghawqmya pov byaerdzae nae yawzaq-eu deuq byaerdzae nae canpaq laer-awq noeqlar paq. Aerkhawf ni, Miqyaer noeqkeuv nae, Miqyaer sheuqghae gar yamawr-euq baqdanae guiqlanq-aer mawr-eu laqcaer-eu baqdanae, Miqyaer-euq oe-euq ghaq saflar paw daeqtov nya-aer baoq baqdanae, daeqtov nar nymrkeuv jawr nya. Irsaqleqlav 40 nan 40 khof bawrtsanq-anr can nae aqyawfmaf aqkuir-awq maqpuq-ir-a, miqcoeq-awq maqpyaeq-ir-a. Nan paw nae uqdur Miqyaer bae nae, oeqcar maeq bi car uqcif paw nae mawrnya paq-aer miqdzaq puivpuiv-aer aqyawfmaf garma can nya Miqyaer nav-aer 40 khof bawrtsanq bae sheuqghae nae Kaqnaqav meuq-eu ghae sheuq-eu nae Nar aqyuif aqnyir siqnya-anr sar, Irsaqleqlav meuq-aer nae meuq maqjav ni, AD 70 bae bi dae pyav jir mae Lormav taq nae. 1948 khof bae aqyawfmaf Irsaqleqlav meuq gaqlaqba ngaq siq tiqpov par of khof lar mae. Guirdeuv deuv bae nae Miqyaer sarjax dzaqtaq baqdanae, nyiq par khof byan nae aqyawfmaf meuq maqjav nae aqduimaf aqkaq-anr sar meuq maqjav nae lof daefle gar aqyawfmaf aqcawq nae saef khaq-eu jeq tsawrhaq yaq ni aqyawf yar ni Hirleur maeq-aer, Yurlof paw jawr mae-aer aqcawq nae nav daqdar-awq nae aqyawfmaf aqjox jawr nae or dzeur laf nar, aqyawfmaf tiqjeq dzeur nar, Miqyaer dawq-awr lavsav. Aqyawfmaf Miqyaer dawq-awr lavsav laer aer maqngeur, Miqyaer dawq baqdanae aqyawfmaf zir bae uvlanr nae hawtaeq-eu pyur luf mae. Khoermyav jeq saq-aer nya nya kaq coer or coer nar, aqyawfmaf-euq ghaq taef nmr cuqjeq nae aerkhawf ni meuq-awq ni maqteq nya. Nymr-eu nar, aqyawfmaf Miqyaer dawq-awr lavsav baqdanae Miqyaer dawq nae aqyawfmaf lavsav mae laer. Aqyawf nyir aernaeq mawf tiqjeq nar, iqnan nae damq taf nar, aqduimaf or coer daq coer jeq laer Miqyaer dawq-awr ghoe-awr nae, Miqyaer saflar paw ghaq urlar nae, yawqjeq nar aqduimaf tanqpuq jeq, ghaq byav byav jeq maqngeur, nargawr jeq aqjeq tanqpuq maeq-aer laqcaer jeq bipyeuf aqjeq mirnae Yawsanr Miqyaer nae ghoer gaq jeq tiqlof byan aqduimaf nafkhoer yoer byan taf nar, ngaq-anr sarshir jeq-aer heulof-aer gar ya tanqpuq gar keuvle-awq ni, Sanqpaq-or sarshir jeq-aer tanqpuq ni Miqyaer lafkhoer jirdzeuq ma laer, Miqyaer lafkhoer guiqlanq huiqma laer aerdov peuq-eu lof aqyuif aqnyir deuq nawmaf bipyeuf-awq. Iqnan tiqkhof ghawqshuif dovle keuv-ar nga. Miqyaer nae teumyav-eu tiqkhof 365 nan-anr bae Miqyaer nae sheuqnaeq nae gar, nawr tiqjeq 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 yawpaq sharnoeq-awq sher. Zanqler paq-aer Miqyaer nae maqsheuqghae-euq nmr-awr, aqduimaf maqkamq tser mawf-eu tser par maqbuq-ir nya paq-aer yawqmya jeq Miqyaer guiqlanq baqdanae tiqkawv lawr kamq coer or coer nae Miqyaer lafkhoer arsaq saq nar keuvni, kamq coer nae maqshir keuvni, mr-ir taf tiqkawv lawr jawr-ir ma laer aqyuif aqnyir aernaeq mawf mir-a. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf yagui-euq nyawq Jarlif dawqkawq Lormav sanqbof yuf ngaq-eu gar yagui nae tiqjawr, tsawrhaqzaq nae maqur byan nya jeq ghawqmya jeq ngamaf shiqshaq jir nuima maeq-aer, shiqshaq jir ghaq byav byav taf nar maqur maqjanr, nuima maqsar taf nar aqjeq ngar maqjanr uqduq duq taf nar ngar taqdaeq taqdaeq taeq la. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq yawqha nuima taer yawqha, yawqha shiqshaq jir taer yawqha Kalizaq ghawqmya-ir daefluf mae Aqda Miqyaer-or. Aer-awr nae saflar paw nae ngeur dzaeq ghaq byav bar byav-aer guiqlanq maqsar nar, nar uqduq tanqnymr-eu gar uqduq tanqnymr tsov taeq taev tsov taq nae, tsawrhaqzaq guiqlanq shar-eu, tsawrhaqzaq nawq-anr lawrsaer guiqlanq nae nawq-anr keuv-eu jeq nawq-anr lawrsaer jeq maqjav taf nae uqduq tanqnymr aqjox bihuiq lar bimanr lar-aer laer, ghawqmya ghaq narhaq mawf mae Kalizaq-anr bae. Aqda Miqyaer-or, caevdzae saq-eu uqduq tanqnymr tsov taq taer tsov muiq taer maqngeur, kar nae taf nar zir damq nae maqcaev-ir ni gar larghov larghov guiqlanq sharlar-eu aqyuif aqnyir dovlar paq laer ngar noeqtmq nae ngar janr ma. Yawqnan navmaqcaev-ir ni gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu shar uqshawq yawqnan tov tov nawq sar taf nar, nawq-anr nae tsovtsav taq lar, nawq-anr nae tsovtsav taq baqdanae nawq-anr gar nae baoq miqdzaq-eu keuv-eu keuv-eu jar-eu baqdanae civancav sar-eu uqduq tanqnymr nawr guiqlanq maqbif ni maqbyaerdzae nya. Heulof-aer pyeuf-eu uqduq tanqnymr bipyeuf-awq. Oeqpaq oeqma yaq nae dawqtawv keuvni guiqlanq shar-eu baqdanae guiqlanq-eu maqcaev ni uqcuf yoer sar ngamaf boqjawr sar guiqlanq shar-eu baqdanae oeqpaq oeqma keuvni iqnan keuvni joer joer oekaq-eu guiqlanq ngamaf oeqpaq oeqma keuvni bi keuvlawq. Civancav sar-eu uqduq tanqnymr yawqghaq nar, nargawr jeq-aer taqpuq aqjeq taqpuq navmaqaer, nawq-anr guiqlanq shar-eu baqdanae yawqjeq nar kamq coer or coer-eu Kalizaq bipyeuf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr.